Pasita Joseph Collins Tuhairwe arikutwarwa omu kooti aha manja z'okuteekateekwaho okuhamba omurambuzi nashi tourist ou barikweta Daddy Collins yaakora katemba aha kooti obwo arikweshangira aha maisho ngu kamera zitakamukwata. Baacwamu okumushangira aha maisho weena okuremesa abanyamakuru okumuteera ebishushani. Ekyayongyera okutangaaza abaaba bari omu kooti niho omuhorereza wa pasita ogu, Edias Asiimwe kwongyera okumushangira aha maisho obwo arikugamba ebigambo by'okushungisa. Naahoza orubanja rw'okuhamba nainga shi okwegaita omu bya shwenkazi aha mpaka n'omurambuzi kuruga Latvian Salty Ada aha biro 12 by'Okwokubanza 2023. And for that reason there is no need for cause for alarm. However, if he feels that the defense witnesses need to be protected, he can seek protection from the Uganda Police Force. Omuhorereza wa paasita ogu hoona yaayoreka okutiina ngu faayiro y'orubanja oru neebaasa okuzibwaho omu muringo gw'ekishobobo kandi ngu na paasita orwaire oburwaire naayetenga okuguma naajanjabwa buri kaire beitu omuramuzi yaamuhamiza ngu atakaagira okwerarikirira kwona. On the 12th of December 2022 at Munyonyo Zone in the Kampala District had unlawful carnal knowledge of right and without her consent. Have you understood? Orubanja oru rwayongyerwayo okuhitsya kibanza ky'okwezi kwa kabiri kandi nabwe kyashangwa ngu kooti egi ey'eidaara ry'okubanza teine bugabe okuhurira orubanja oru. Gashakwa Damba Tadeo.